Сгарӕн службӕйы специалисттӕ сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ кусынц. Хызын, дзӕкъул кӕнӕ чемодан хъӕуы йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Закъоны домӕнтимӕ се ппӕт разы не сты. Мӕстыдӕр равӕййынц сӕ хордзенмӕ сын уӕлдай хатт куы бавналай, уӕд. Афтӕмӕй та адӕмы ӕдасдзинад аразгӕ у сгарӕн службӕйы архайдӕй. Басгӕрсты процедурӕ ӕнӕмӕнг цӕмӕн хъӕуы ӕмӕ куыд цӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Вагзалтӕ стыр сахартӕй уӕлдай не сты, фынӕй нӕ кӕнынц, ӕппынӕдзухдӕр дзы цӕуы змӕлд, ӕхсӕвӕй-бонмӕ дзы адӕм мӕлдзгуытау тӕлфынц. Фӕлӕ дзы алкӕйы ӕдасдзинад дӕр ис сгарӕн службӕйы бӕрны. Цыбырты Игорь ныридӕгӕн 6 азы кусы ӕфсӕнвӕндаджы вагзалы сгарӕн службӕйы разамонӕгӕй. Йе мкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕуый зонгӕйӕ вагзалмӕ бындз дӕр нӕ батӕхдзӕн. Уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ инспекторты уӕхсчытыл лӕвӕрд ис стыр хӕс. Нӕ фӕрӕзтӕ нын фадат дӕттынц биноныг куыст кӕнынӕн. Уыдоны руаджы вокзалы кусджытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ сӕхи ӕдасдӕрӕй ӕнкъарынц. Ӕдасдзинад сӕйрагдӕр у. Уый тыххӕй адӕмы бӕстонӕй басгарӕм. Службӕйы уӕнгтӕ сӕ куыст уарзынц ӕмӕ адӕммӕ дӕр хорз цӕстӕй кӕсынц. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ бӕрны адӕмы ӕдасдзинад ис. Вокзалы иууылдӕр кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Басгарынц суанг вокзалы кусджыты дӕр. Пассажиры хызын гуырысхойаг куы уа, уӕд ӕм ӕркӕсынц рентген-аппаратӕй. Сканерыл чи кусы, уыдонӕн цӕмӕй сӕ цӕстытӕ ма фӕллайой, уый тыххӕй алы дыууӕ минуты фӕстӕ кӕрӕдзи ивынц. Зӕрдӕхсаинаг дзаумӕттӕ, зӕгъгӕ, рабӕрӕг вӕййынц, уӕд та хъуыддаг пъӕлицӕйӕгтӕн бабар кӕнынц. Бӕлццӕттӕ арӕх уыимӕ разы нӕ вӕййынц. Обидно где-то, что Нӕ службӕйы кусджыты вазыгджын хъуыддаг чи не мбары, ахӕм адӕм ма ис, хъыгагӕн. Хъуыр-хъуырымӕ хӕст кӕнын райдайынц, ӕмӕ сын уӕд нӕ хӕс ӕмбарын кӕнӕм. Ӕхсӕрдӕсӕм федералон закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ сгарӕн службӕйы рӕзты чи асыффыт кӕна, уыдоны бахӕссынц бӕрӕггонд номхыгъдмӕ. Фидӕны сын ӕфсӕнвӕндаджы транспортӕй пайдагӕнӕн нал уыдзӕн. Цыбырты Игорь куыд зӕгъы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сгарӕн службӕйы кусджытӕ ӕппынӕдзух фӕцӕуынц дӕсныйад фылдӕр кӕнын ахуыртӕ, райсынц ног фӕлтӕрддзинад. Цард куыд амоны, афтӕмӕй ахӕм ног ахуыртӕ ахсджиаг сты. Нӕ специалисттӕ базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ. Иннӕ регионты кусджыты фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕгӕнгӕйӕ сӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕнынц ӕмӕ дзы сӕ куысты спайда кӕнынц. Сӕ хуыздӕртӕн аргъ сын кӕнӕм мах дӕр, адӕм дӕр, разамынд дӕр. Схорзӕхджын сӕ кӕнынц бузныджы ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.